My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Moni mpingo onse. Yesu ndi wabwino. Ndipo nthawi zonse. Ndichikhalidwe chake ndithu. Zikomo kwambiri lero tikumaliza wiki imene iyi pamene taphunzira zinthu zambiri kwa basi. Tadzaona kuti kodi munthu amene walandira Yesu chimachitika ndi chani. Nthawi ina yake osati mmene wandipasa apapa tidzaonanso pali zinthu 32 zimene zimachitika. Ukangoti walandira Yesu zimene zimachitika ndi 32 zinthu. Mwina ife tikukudziwa kuti ndapulumutsidwa basi ndi kuti ndasemphana ndi Gehena. Ni zambirimbiri chifukwa 1 ukasanduka mwana wa Mulungu, za Mulungu zonse ndi zako. Ndi nthawi ina tidzaonetsana kuti kodi zimachitika ndi chani munthu akalandira Yesu. Koma ndiyo taona Jerusalemu watsopano kumene Yesu wapita kukatikonzera, komanso kumene koko taona kuti siku tonse tikafanana iyayi. Malinga ndi mmene ntchito imene wagwirira pano, wamugwirira bwanji Yesu pano ntchito. Ndiye zija timanena zija, ndinali wodwala unabwera udzandiona, komanso nali wamaliseche ni zina zotere zija zilimbikirani. Chifukwa grading yake ikachita zotere zijazo, komanso ndi chikhalidwe chanucho kuti anthu amudziwe Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi. Business tiye tionetsetse ma business. Chifukwa ma business ena pali ena ma business amene mwina Mulungu sasangalala nawo ayi. Ndiye tiye tione kuti kodi business yanga ikubweretsa ulemu komanso ulemu ambuye. So there are many other things that tsiku limene lolo tidzaonekere. Ndiye tinadzaona kuyamba dzulo hoti imene licha tinadzaona za mbali inayi. Mbali iyi tinadzaona ifeyo takwatulidwa tapita mwamba. Sono atsale panola zaka 7 zimene adzakumane nazo pano, akuti nkale lomwe sizinachitikepo ndipo sizidzachitikanso. Chifukwa nthawi imeneyo imfa idzathawa, siku zakhala imfa zaka 7. Wakana chipulumutso cha ulere tsono afuna chawo ngati zingatheke. Ndipo tinadzaona dzulo lija mmene zidzakhalikire kudulidwa ziwalo ndi zina zotere. Komanso tinaona chilango choyambirira paja pa chivumbulutso 9 kuyamba ndime ya 1 kulekezera ndime ya 8. Malizani kuwerenga kuja muone. Then chivumbulutso 13 ka 14 ni zilango zokha za anthu amene atsala. Nthawi imeneyo ife tili uko kulemerero kumene koko. Mwaona? Ndiye zikatere zikadzangoti zonse zatha. Anthu ambiri tikamati kodi Yesu mmene anauka kwa akufa anazionetsera masiku 40 kenaka anakwera kumwamba. Ndiye timafunsana kuti atakwera kumwamba, is he coming back again? Abweranso. Yankho, yes. How many times? Abwera kangati? Haya kamodzi. Chifukwa kudziwa nthawi imene diso lilonse lidzamona kubwera. Hayi koma abwera poyamba adzayima mumlengalenga kudzatithawitsa ku chizunzo ichichi ifeyo ndiye mkwatulowo. Kenaka zikadzatero 7 years ikadzangoti yatha, uyu akutsika tsopano kudzaweruza awa. Ndiye kuti manda aja sanale asanadzuke chifukwa choti ndi ochimwa. Nanga si pa mkwatulo amene adzayambe kumva zalipengalo, nanga si ndi omwe aja ali konkuja akumuona akutsika ndi adzawatenga kuja. Ndiye manda awo adzatsaku tsono adzakumana mumlengalenga. Ndiye kuti manda ya anthu amene iwo anamulandira Yesu ndi amene adzayambe kuuka amenewo. Which means tingoganizira amayi ndi abambo amapita ku Blantyre, amayi achigwirizano, abambo kula mpingo kaya ndi oyang'anira kaya ndi otani. Tsono yachitika ngozi onse nkufa pa ntchewu. Ndiye takayika kumanda. Wina mayi
anali kuti analandira Yesu, abambo anali asanalandire Yesu. Zachitike nzaonena kuti pamkwatulo manda ndithu apa abambo apa amayi. Chimene chidzachitike nkuna kuti pamkwatulo manda amayi atsakuka iwo nkupita, ndikuti abambo akadali mmanda, mzimu wawo uli ku Gehena. Mwaona? Tsono zikadzatha zaka 7 zija mmene Yesu azibwera tsono kudzaweruza awa pansi awa, ndipo manda ya abambo azatsakuka tsopano kuti tsopano aweruzidwe, ndi mmene zidzakhalikire. Tsono lero sitifuna titenge nthawi yayikulu, ayi, koma chachikulu chimene ndinene kuti chonde abale, chonde malo amene Mulungu atikonzera ifeyo ndi kumene kwapita katikonzera malo, ndi kumene koko. Gehena si ya inuyo ayi nkoyipa, ndipo ndikamati koyipa diso silinaone, khutu silinamve kubula kwa kumene koko, kapena kuganizira kuti kungakhale church. Ayi ngakhale muganiza kuti kapena kuti maganizo anu kuperera kutali. Tiye tipemphere. Atate Mulungu wathu, nthawi yakwananso kuti inu mudzilemekeze nokha, maka poonetsera chikondi chimene munatipatsa kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu, amene munamupereka ku dziko lapansi nadzatifera. Chifukwa chake chitani ichi, kuti mbali inayi amene tikulankhula uku si ife ayi, koma zikomo kuti munatero kuti ifeyo tikhale mbali yanu. Izi tapempha pamene muyambanso kuti lankhula mwapadera, Mzimu Woyera chitani ichi chifukwa cha awo kuti akudziweni. M'dzina la Yesu tapemphera, amen. Mateyu, tsegulani Mateyu. Tingowerenga ndime ya imodzi yokha, ningokuonetsani kuti ku Gehena ko si kwa inuyo ayi. Kodi aja Mike ndani chukwa anadzawerenga dzulo, nawerenga ndime zija nyimbo ija yoti mzinda uye kose. So natawerenga ni pa verse chakuti poyambirira paja anawerenga kopanda Mike ndiye sizinamveke, or it doesn't matter. Koma today is different, ndifuna wina kandi Mike. So awerenge Mateyu 25 verse limodzi 1 verse ya 41. Mateyu 25. Anybody? Matthew 25. Mateyu 25. Yes. Verse 41. Pomwepo iye adzanena kwa iwo akudzanja lamanzere, chokani kwa ine otembereredwa inu, ku moto wa nthawi zonse wokolezedwera mdierekezi ndi amithenga ache. Mwamva zimene ku moto wokolezedwera ndinda inu mulipo kati apa anakonzera munthu ngati moto umenewu? Ayi, ndi mdierekezi Lucifer, amithenga ake ndi ma demons aja, angelo aja anamuvomereza aja. Tsono iye anakumba chinkhuti chopanda malekezero, bottomless pit likutero Chingerezi. Tsono kumene koko ndi oyikako sulfure, sulfur. Moto umene uwu si wamasewera, sadzafa kumene koko ayi, kulibe imfa, koma azidzamva ululu throughout. So tikati throughout ndi kuti kopanda malekezero, eternity. Abale, inu muli pano tizakatochepa, bwanji tizakati mene titu kwango mtumikira Ambuye kayewe nakhona kuno ngati simukuchoya, koma tizakati mene ndimukamutumikira ndiye kuti mwagula passport ya eternity uko. Tsono monga mmene kulili madigiri kapena titi mmene kulili ku Yerusalemu watsopano magredi, ukunso kuli magredi, malinga ndi mmene inuyo zakuyenderani. Maka iwe wena kuti umabwera muno mu church, tsono uli mkwaya, ndiye uliso pa udindo, komanso tili kudyera limodzi mgonero, ulibe Yesu. Ananena nthano Yesu anena kuti ku Israeli ukwati umachitika usiku, up to now ni mwambo wawo ndithu. Ndiye munthu kuti achite ukwati ku Israeli uyena kukhala makhumucha, chifukwa umagula uniform. Wina aliyense amene abwereyo uniform umagula ndiweyo, ndiye umayika pa chitseko apo apa door. Ndiye kuti
bwana uyu anakonza phwando la ukwati, anaitana anabwera bantu ndipo lowa pacha kakwavala monga mmene ndavalira ini, koma uniform ali amaoneka chimodzimodzi mphwando muja ndi mumakhala kudya. A certain time mwini ukwati amayendera kuona anthu akusangalala bwanji, just to see. Ndi mmene kuyendera anadzaonapo wina sana vala uniform, anavala chovala chake. Ndi kuti uyu zatheka bwanji, walowera kuti alipombacha walowa bwanji muno opanda chovala, zatheka bwa wachitira dala. Mulandu wakuchitira dala, mmangeni manja ni miyendo inu kumene namponyako gehena ndi ameneyo, koma amene akaponyedwe kumeneko sizamasewera chifukwa wachitira dala. Ndikuti talowa muno muchalichi kuti mve mawu a Mulungu nkutuluka chabe pamene mwamudziwa Yesu, mawu alalikiridwa. Ndikuti ifeyo tili mwayi, chipulumutso chiti uchina cha ana a Israeli si china cha ifeyo ayi. Mwayi wathu kuti wamukana kucha ndiye khomo linatsaguka kwa ife ma Gentiles, anthu a mitundu. MP wathu ndiye Paulo awalalikira kwa ife, ndiye inuyo ndine tamulandira Yesu. Koma zikomo nkuti ngati pali wina amene iyeyo akudziwa kuti cholinga chake anabwera kunoko adzaniyimbire nikazafa, tidzayimba ndithu, koma sizidzakuthera bwino ayi. Pafunika first and foremost uzitsutse nkumulandira Yesu khala mbuye ni mpulumutsi wako. So zimene zozo zikhala bwino kwambiri. Koma uli muno, uli mkwaya, uli pa udindo, ulibe Yesu, wachitira dala, akudya mgonero alibe, wachitira mmangeni manja ndi miyendo mumponye. Zisatero ndi inuyo ayi. Ifeyo tili anthu opatulika, Yesu anabwera kudzatifera. Haleluya. So izi ndi zimene amanena. Kuli ma degree osiyana-siyana, sikungoti chinyanja chini ma department. Nanje wina wodzipa wamwamankhwala moyo ni wake ndiwe kankhani kazi kungoona teara pa uje teara la njinga ndana nabwera kuno ine zimene makana iteara ndani abambo yayi ndude yayi ni wogulisa kabichi yayi ine zimene zebako mpaka ukazikweza ala zazi. Ndikuti anthu amadzipa bazifukwa iwo chifukwa chimakhala chokwanira chokwa Satana amachita convince kuti nchokwanira. Tindi mwana ife wina sitichulayi koma kuti wakwathu komweko anani chibwenzi mwana wamaliza ku university ndipo akugwira ntchito wagula galimoto, ali ni chibwenzi mnyamata akondana kwa basi, ndiye mnyamatayo wapereka mimba kwa mtsikana wina. Iwe kati ngoti John, can you do that to me? Do you know me? Ineyo, do you know me? Can you do that to me? John? Undidziwa koma ine John? Ndiye basi uonaso basi usiku mwana wazikweza. Why? Apa Mulungu akuonetsera kuti John utunga khale kuti kuje taona tukhalidwe lake ndili. Tsono inuyo maona ngati chifukwa nchosakwanira, koma kwa iyeyu ndi Satana atabwera chinatani chikufukwacho wonse amene amadziphawa. Inuyo mungakhale asiyeka karata zifukwa zake zimakhala zokwanira ngati, koma kwa iwowo chinakhala ngati chokwanira. Don't do that. Tauzani ana ndi wina aliye kaya vuto likhale motani. No. One day mudzachokapo ndithu. Osadzipha yayi kuti kulika department kanthu hotelo yayi zisatero. Lero tifuna timalize. Yesu watikwatula tili uko phwando lijana chitika ndiye tsopano yakutsika. Ifeyo tili kudzanja lamanja la iyeyo akutsika, ndiye mumve zimene zidzachitike. Anthu onse amene analibe Yesu amene wowo adzasonkhana pamodzi. Okay, tili ndi 100 pa 100,000 billion trillion
trillion, quadrillion, quadrillion, pentillion, pentillion, hexillion. Tunomuka kanka million, millionaire. Pali ma hexillionaire. Suluka azakala ma hexillion angati antu ali apa. Now as a judge, pano ni opwe ndipo ngati pali opwe. Yes. Pano tu kuti mugule machimo ina takamuonani kumbali. Ambuye kuja ni mati nene koma ndimati onane pambali. Kani ku toilet amapezeka mukaona na kumbali kutailo tikonko. Kani mushawa, kani kuchipinda kwanu, kani mpenda ambuye ndiona nanu pambali. Taululani izi mwaku chonde ndikhulukire muonani ndipo ndinophweka pano muona naye pambali ene khweya kumene mukufuna ambuye ndiona nanu pambali. Nikuuzeni zimene ndikuchita anthu sakuzidziwa. Akamandiona zonse zokhala ngati zili bwino, koma I want to tell you, nikuuzeni ambuye tionane pambali. Muli awiriwiri kankuti uko tamuuza akudziwa kale, koma iyeyo akufuna amve kuchokera kukamwa kwako. Adamu uli kuti muganiza mulungu samadziwa kumene kuli Adamu? Samadziwa? Mulungu sangadziwa pale Adamu? Amafuna amve chani pakamwa pake. Akudziwa kale za inuyo, makufuna amve pakamwa panu munenenoka. Mwaona? So tamuuzani mulungu kuko mukakhala awiriwiri uko tamuuzani zonse kaya kuchosa mimba akakupandane kachani zapabali tamuuzani. Zikatha uko kamtima nkhawa mwamupasa yeyo. So tamverana akabwera as a judge mutsayaka moto maso. This dziko litathala kumwambaso kazakhala potani kaya otoka pa chimpando cholamulira tunu wonse ndikati onse ndiwina ali Yesu amene analibe Yesu ali uku tunu nthawi ya chiweruziro yakwana. That time koma wina ambuya mkhululukire ndithu zimalalikira kankoti nkuphalombe kuja kankuti ndiyatamva zimeza kuti dzakhala anthu ambiri mwakuti ndipo ine nimathawa pamaliro anthu ochepa choncho ndiye ngati kakhala ambiri nikazemba Yesu kuti yeza za dziko lapansi akazembera kuti ali Yesu adzakhala pamenepo. Chivumbulutso 20 tiwerenge. Chivumbulutso 20 kuyamba ndime ya 11 kulekezera ndime ya 15. Chivumbulutso 20. Last judgment of the wicked. Ya anthu ochimwa. Chivumbulutso 20. Chivumbulutso 20. Yes. Maotsogolera chiweruziro chotsiriza. Yes. Verse 11. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera. Ndiye wakukhalapo amene dziko ndi mwamba zinathawa pamaso pache. Mwamba zimenezo dziko ndi mwamba zinatani? Tsono kaya adzakhala potani kaya? Koma ndi Mulungu chilichonse nchotheka ndiye. Okay, tiyeni. Ndipo sanapezedwa malo awo. Ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono ali nkuyima ku mpando wachifumu. Ndipo mabuku anatsegulidwa. Ndipo buku lina linatsegulidwa ndilo la moyo. Ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku monga mwa ntchito zawo. Ndipo nyanja inapereka akufawo anali momwemo. Ndipo imfa ndi Hade zinapereka akufawo anali mmenemo. Ndipo anaweruzidwa yense monga mwa ntchito zace. Ndipo imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya moto. Iyo ndiyo imfa yachiwiri, ndiyo ya nyanja ya moto. Ndipo ngati munthu sanapezedwa wolembedwa m'buku la moyo, anaponyedwa mnyanja ya moto. Amen. Tamvani abale muumve zimene zichiti. Ifeyo apa sitikakhalapo ayi. Apa ifeyo sitikakhalapo ayi. Ifeyo watikakale kudzanja lamanja. Tsono wabwera kudzaweruza awa. Ndiye amene anafa kale aja mizimu yawo Gehena aja ndikuti thupi lidzachoka kuja kumanda ndi mzimu uja ku Gehena zidzakumana monga chimodzimodzi zidzachitikire pamkwatulo kuti thupi lidzachoka m'manda nkukuma ndi mzimu wa munthu uja nkukhala kuti ngati munthu.
Sono awawa ndekuti mizimu iyi kulira ku Gehenna. Gehenna is just, remand, wait here. Sono matupi yawo adzachitani, adzatuluka mmanda muja nkukumane, then adzakhala apa koma ndi anaso ali pomwepo akuti ndi ana. Chimene chikuchitika ndi ichi. Ena from today tiyambe kuganiza bwino. Kamwana kakamwalira mwana uyu sadziwaso ndi chimo lomwe nkokwabaka sikadziwaso china chilichonse. Ambuye ziko may his soul rest in peace ejanjani. Ayi sizikhala choncho. Ine ndine Mulungu wolanga bana chifukwa cha ndani? Ngati makolo onse awiri, mumvetu, onse awiri anali oti palibe amene anadziwana ndi Yesu, palibe amene amapemphera, mwana kupita kuti ku Gehenna. Mumvetu zimene zizi mukawerengere pa 1 Korinto 7, mukawerengere nthawi ya nkhani ya ukwatija akuti ngati wokhulupirira wakwatirana ndi wina, wakwatirana ndi wina amene ali wosakhulupirira, kapena wokhulupirira wakwatirana ndi wosakhulupirira, wokhulupirira uja asamsiye uyu wosakhulupirira, chifukwa akamusiya nanga bana alangidwa kaya. Okay, akazi wanga anamudziwa Yesu, ine ndisanamudziwe. Ndiye iwo wabwera, ine ndaona, ndiye chikondi chayambika muja ninakuonezani kale muja. Linango wanamiza kuti ndine born again. Iwowo kana zapemphera mutani kana chisomo cha ine ndingoti wavomera akanadziwa kuti who is this one. Anali kumitundu kwa omeke huko, kwa wapasa nkhondo cha huko amaphunzitsa. Ndinawanamiza nkhuku ndapasa 6 anadya awali apa mizina zoterezi ataphoda nthawi imene yoyo ponzi mudziwa pacha zinane na nthawi ijayi wavomera. Nthawi imene nangoti wavomerayo kwawo kwapasa nkhondo kochoka huko pa mitundu penipeni ndinaphwando kuma kuledzera usiku wonse mpaka 3 koloko usiku ndikuvina nyako warora mkazi. Ndiuchoka huko ni panjinga ya kaparasa pansabwe pena pakati mati pansabwe hapo mama wangatu nyauza ndigwira mpaka kumanda huko tere ineyo ndine wometa ndine mkulu mzano ineneyo. Sachitika huko ni masiku adzana amene wowo. Kuchoka huko basi kudai ndakhala ndikuwanamiza izi ndizi. Uyu anitulukira kuti ndine moti ni masinda sikana kakangati anitulukira ameneyo. That's why kwathu pelekani ng'ombe angasinthe maganizo filimazi pa church asandidziwa ngandifukule. So takwatirana waona kuti ndapanga mistake, munthu uyu sali ndi Yesu ayi, tamba ubereka bana buku likuti usamsiye Wells nanga bana wina akati wamwalira apa ndikuti mwana kupita kuti koma chifukwa cha iyeyu ndikuti ndi wana omwewo vatani wapulumutsidwa. Tsono nkunena kuti inu ndidzalanga ana chifukwa cha makolo. Kuli ana ku Gehenna kulira chifukwa cha chani? Makolo sanadziwane ndi Yesu ayi. Zisatero ndinu ayi tidziwane na Yesu. Mwana poka wakula kuti wakhoza kupanga chiganizo payekha, ndiye kuti wachoka mchati tsopano mmanja mwa makolo zili pa iye yekha, zili pa yekha. Azimeta mbali anyamata masiku ano amete mbali koma zili pa iye yekha, makolo achokako. Zikumveka? Tsono apa tawerenga apa mumve zimene zichitika. Wafika kocha wayima mabuku adzatsagulidwa. Inuyo kaya munabadwa liti? Ine nabadwa pa 24 October 1952. Tsiku limene nabadwalo mundimvetu, tsiku limene nabadwalo kwanguti ndatuluka m'mimba mwa mayi wanga. Nthawi yomweyo Mulungu watuma mngelo. That same day Mulungu aliyense wa ife ali mngelo wake. Mngelo amalemba chilicho from day 1. Aliyense ali mngelo wake. Tsono amalemba chilichonse chimene kuganiza, chimene kulankhula. Kaya ukutukwana chachaona ncho kamapita ngati chobwera kuno akulemba zonsezo. Nyani kaliwe akulemba zonsezo. Akulemba chilichonse maganizo zochitika. Usiku kagona iye wakhala mungelo sagona. Usiku mwalemba amalemba chilichonse. Haleluya! Tamugwedeza kuti kodi ukumva iwe?
chilichonse amalemba. Tsono ineyo zimene nalemba kusinthatsika kulemba mmene ine nalili moyo wanga wantewu lemba. Pa 14 September pamene ngozi imachitika, tsono ndakomoka kaya kuti masiku awiri ka atatu anayi kunalibe ine. Tsono ndasitsimuka kuchipatala maoperation akuchita. So tsiku lona kuti ndikuona anazango tsegula chifukwa mdima ngakhale usinzire 100 times si mdima. Kumakhala mdima no way can describe it. Palibe liwu limene lingafotokoze mdima woterewo. Tsono mdima kuseli mmene anthu amalira kubuwula za moto. Ndanango tsegula pang'ono kuti ndiwona kuona anthu akubwata akutukona iweso kupita komweko nimchipata nagwada pansi kukweza manja. Ambuye ngati pali munthu wochimwitsitsa koma ndine nikhululukire wina amene wagona odwala chose mubulangeti akulapa ndikulira misozi wina amalemba zimene ndikhulu. Ambuye Yesu lovani mumutima mwanga nipakinsono khala munthu watsopano kumtima pamene paja. Tsono nkunena kuti tamvani zimene izi tsono kuti ukuona ukamamwa dakachanchana koma tsono uyu Yesu amalemba mungelo amalemba chilichonse chimene umachita. So pa nthawi imene ndamulandira Yesu ija zimene amalemba kale za zigololo za tewu zokhathira za chani za uku ndikuti zakale zatani zapita kuli blank. Mwazi wa Yesu wafufuta kumene ndendayembera somoyo watsopano Seputembala 1983 zaka 40 zadutsa zinthu kuchita akulembanso ndili wopulumutsidwa ndi umene zikhalire. So tsiku limenelo so tisaneneza uko wopulumutsidwa tili mbali iyi tsopano bati nani tili mbali ya anthu osapulumutsidwa. So wamwalira ukadali munjenemu mabuku azatsagulidwa tsiku limenelo. Mabuku adzakhala atatu. Adzakhala ngati mabuku. Buku loyamba zimene umachita iweyo. Tsono wina uchita zampiri chibuku chili mpaka apa chibuku achita zampiri nanji mmaloji umu nkuti wachita zampiri mpaka apa so buku loyamba zimene iweyo umachita. Buku la nambala 2 lidzakhala lilipo judgment book, buku la chiweruziro. Buku la nambala 3 mmene muli ife amene tinamulandira Yesu lidzakhala apo. Mabuku ndi angati apa kuti mabuku azatsagulidwa. Lero ndikufuna ndikuuze ndi atatu mabuku. Sono chiweruziro unangatiri mahexio ndagati ndi mulungu anthu sono anthu ndizikati nganthawi nangali Yesu wa mulungu omnipresent ali pali ponse mmene akulankhula ndi uyu akulankhula uyu nthawi just 3 seconds zonse zatani zatha. Tsono amene akawerenge za mbuku lako lija zimene wachita from day 1 si Yesu tu ayi si angelo tu ayi buku likuti aliyense adzanena yekha. Aliyense adzanena yekha zimene amatani amachita. Ndimalalikira kuna mbuma uko mene mati aliyense adzanena yekha. Mayi unake chicho cha kuna mbuma ngaifeyo osadziwa werenga fe aukaza kuti akasakula sukulu kwacho uko aliyense akadziwa werenga ngaifeyo osadziwa werenga fe nanga mkuti aliyense akawerenga ngaifeyo aliyense akawerenga. Haleluya. Uku aliyense akuti aliyense akanena yekha jeni kajeni kandani amene wakuti kanyirongo kamthobwa muhatiwa jeni wachita zambiri wathamanga ndi wanthu rest house ndikuti wayima munjia so ndikuti kungoti wamaliza ndikunena bambo wina wake amene yeyo mwina kucheri cha mapita koma alibe Yesu
ndicho umachita uwerekezo mwakuti kwangu uli nje ukunjenjemera ukangoti wamaliza uwerenga mugero Yesu ali hapo. Yesu monga tamva kuwerenga kwa Jen mtukiwa zimene wane wachita buku la chiweruziro pali mungero hapo. Buku la chiweruziro likuti bwanji za inu kuja akangoloza chakumanze inu kumanze billows of fire mafundi ya moto akuti zoma za Jen apite kumulozera kumanzere mungero akapita kutsabwera zabwera tamtengani Jeni yeka akaone. God is impartial. Sakondera, he's so impartial. Tamtengani Jeni aone yeka mbuku la nhamoyo akatsigura buku la nhamoyo lili hapo. Mimi alemba tena ifeyo ametinamlandira Yesu lili hapo. Jeni muhoki wa John songali majeni muhoki wa alipo atatu anaye sisi ngafude monga mezu kuvutira paziko lapasi kuti kotiso ndivuti apa mulungu izo aliyesa kudzivika bwino. Jeni muhako John nyirongo yewe basi mungero sa mulibe inu kuli angelo amangolomera ngati you think you are strong. I'm telling you kuli angelo amangolomera head wao wa department imene ni Michael zikavuta za nkhondo Michael deal with it. So andia zake kuma head ni Michael. So Michael anamitenga and wawerenga hapo mtsikana watuja akuti ndipo iwo amene maina yao sana pezeke buku la moyo anaponyedwa sana nekuti ai pepa ndi zina tumulibe ndi tinati kapena mungozera cha huku ai sana nekuti ai zina mulibe ndi tinangoti mungozera cha huku aliyese amene zina lake munalibe anatani anapo sukuponya mmadziwa ino kuli angelo mangu azangu kugwira kamwendo naleka chwa ndi ukagwera mu department yako malinga ndi zimene wachita iwe. So ma department ngosiyana ma temperature so ngosiyana ukagwa pa malinga ndi amene wabweresa anthu angati kwa Satana wabweresa ngati wati sachule zimene zizikoma betinene kandi lija mwezi watauwo nyumba yathu lichonjo bali kona bali chisirabu chama 8 o'clock I think 7:30 maya nangoti wavala bwino kwa basi so ngokhala anyama kamena kwadwala ndipinde kuchipatala amene wadwala wakhala pa nthawi yaitali kwa basi so watana ameneyo basi akamfunsa paja iwe mwakhala pa nthawi yaitali kwa basi zatani alaya basi sinadwala koma kungoti usiku watha usizaniendere asizinaende bwanji alandangoenda na amuna 11 sizamuyendere muzano tu pasiku iniyo pasiku mwabwesa ngati kwa Yesu mwabwesa ngati pasiku iye anthu 8 9 11 sizinamuyendere so taganizirani chisomo chamugwera walandira Yesu izi zakale zatani koma ngati angamwalire ali motero mumwemo sono uko nakonso uko akaona kodi wanigwira ntchito yotani Satana yosopano mukhoza kuona kuti mijedu mwajedu wakangati pasiku nangata jeda kangati zimene zozo akawerengaso chimodzimodzi akawerengere kuja ukuso chimodzimodzi. So kuli magredi ku nyanja ya moto kuli magredi akanaleka ukagwa in the right department kumene koko sukachokako billows of fire mafuta usiku ndawena kwa muyaya wasachokako chifukwa nchani unazaphunyana chipulumutso chija koma nthawi yabwino ndi iyi. Ambuye Yesu ine ndine utani uchimwa ndikanena kuti ndilibe uchimo nditani neyo nizinyangano Ambuye lobani mu mtima mwanga ngani yatani imene yata basi inu mwakalo wa kufumu ujawo koma wina akasemphana ndi izi zophweka tu pano koma nthawi imene sayenderana vauko ndi wakuno wosayenda pali chiphompho apa zosatheka chifukwa chake inu Yesu khalani naye. Ambuye akudalitseni. Amen. Thank you so much for liking.
subscribing. And thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.